Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Hari ini Sabtu di lingkungan RW 08 Kelurahan Cisere sedang mengadakan kerja bakti musrek bareng di sekitar makam. Ini warga berdatangan. Terima kasih kepada Bapak RW 12 Ibu Benara, mohon Semoga menjadi ladang silaturahmi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. sekaligus Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Pertama-tama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puji dan syukur